Dak si bohong ave chingse kave. Lahai atum ladak Diphu pachehotap ri. Neli nangchoteng ri neliphan. Neli original Lumbajong aphansi neliphan dak pen nangkether nangkeplungji aphan latum kabor-i. Are latum komatlo. Matlo Thomson Rongpi, Facebook page along lang kami. Neli ke share ta do. Pen kevang, nihang pen kevang. Dak si bohong ave chingse kave. Lahai atum ladak Diphu pachehotap ri. Neli original Lumbajong aphansi neliphan dak pen nangkether nangkeplungji aphan latum kabor-i. Are latum komatlo. Matlo Thomson Rongpi. Neliphan matlo nangther-i abang la, neli dak original Lumbajong amonit. Are. Neli nangchoteng ri neliphan. Neli Facebook page along lang kami. Neli ke share ta do. Semson Sing Ingti statue along. Hadak Barnabas Killing do, Samson Teron do, ASDC a-KSA atum do, neli do. A-slogan de neli si hang, Thangsing Timung ex KSA lo non, lapen George Timung non secretary dobom. Sob de on record lapen hadak neli Facebook along neli dorkar pute media along neli paklang. Neli si slogan kehang, Pratap Chandra Tokbi ex KSA amei aphu bithi ahutsi, halaso akeng, Semson Sing Ingti akengri alongsi anuttin ta seme ketanglo. Non itum ove KSA pachingrum vek nangma pu neli phi slogan nanghangdun. Neli kachingrum aphan ta ready lo. Lake le neli president apu nangne kuda kopi. Thomson Rongpi ke, konatlo kopi a-conclave along yong te, Biswanath Karbi Live a-conclave along ke kachingrum aphan phereduk neke lang nisip ta neke phereduk lo. Kachingrum aphan phereduk ne, tar mane chingrum aphan phereduk mane ne alang a-post president a-post ta ne je phereduk pusi kaningje. Neli pini an ningje lang. Dorkar pulote laso KSA, pini KSA do-an chingrumlo pulote neli post aphan Thomson ason ra phere re neli. Ako isa. Laso alam abangke damtang nelitum 6 December ma January itum. Hadak ta nelitum ningjelo. KSA ro pho ro throk ke dole question kali. KSA aphansi sokta turpi, KSA chingrum re dere joini si khei kesung. KSA le corruption keklem pen khei aphan chongthui kali. Government si corruption klem. Malo sakori pipe government. Malo sakori pipe council. Malo dorma pipe council. Seta council atum political party atum methang chepajokji aphansi KSA aphan kaita chingrum re dere joini si kesung. KSA ro phli ro pho ro kep do tahai, nangtum orientation le lang. Lasi nelitum kaita pu isi KSA legacy data. KSA amethang amatsi autonomous tera movement along ke isi voluntarily resistance akam klemsi movement pini 38 years dambomlo. Laso movement itum MOU si toksi power penang vanlo. Laso movement dobom abangsi inut banghini a-student leader pu kachikron kaita movement a-track pen kaprek kaprek opportunist track damji ti lason do. Mane government ajalong farm kachidam dam lason theklong. Lasi lason apotsi KSA ro phli ro pho dokok. Lasi mi, nangtum nangsi ani sikap chingvai nangpulang te KSA aputhak itum chingvai long pakai tano press conference dingmo det pai. Di, athe isi alam lang nang nelitum, neli KSA General Secretary keklem ahut. Guwahati KSA City Unit pusi kipu. Shillong KSA Unit pusi kipu. Delhi KSA Unit pusi kipu. Laso KSA atum lam dulu KSA under si dolo. Ta non Guwahati le Greater KSA, Central Committee a-form. Diphu lang Lumding Road, nang Inglongpho, nang Jameson, Samson atum nahok ra collection ave. Atum ta full fledged Central Committee. NDKSA, Nagaon full fledged Central Committee. Kono KSA kave. Te latum mar kono kachisong. Lasi non itum kono ta lo, je nangtum autonomous state longle tik sangse pusi nangtum slogan kipu. No autonomous state, no rest. Arnisi pu netum ta downtrodden people aphansi ke fight pi pusi kipu. Tangte non BJP along kedun. BJP komatlo. Lasi BJP komatlo, laso history background do. BJP aphan pi pusi itum kroikre. Arnisi meeting ta ni, arnisi press conference ningjelo. BJP ano first time ever L K Advani in, Union Home Minister kedo ahut lo nanglovek. Alang Guwahati kevang 8 September 1998. Halaso Jotson Bey pen NC la CM atum chingrumsi government hangre hangre si toilo, party CPIML, LCC atum hangdunlo. Lasi alangli Delhi chedamsi 16 November neli lo nanglolo. Oh dear Jotson Bey ji, pu Jotson Bey kehai. Neli Assam anato memorandum langlo purelo, Karbi Anglong pen silbang hemprek pi-un-e pimeme kali pusi. Tamil pe BJP hemprek pipe. Mitapul India election ta nangkok. Lahai lam si ne one. Ta non si BJP ne ke hemprek kroikre. La alongsi latum kedun mane pilo. Hemprek hanghelo. Laso pusi netum kedun nangtum BJP a KSA lo ma. Cholo CPIML pen nangtum joint movement donang pu, nangtum commitment dokok aphi. Pini 38 years atum chesong rap pen angbong. Non nangtum a-leadership cholo chiyok det. Netum a-position hala bang. Lasi nangtum si BJP damji pulote ta BJP a-KSA lo. Ta nangtum CPIML son suri klem CPIML. Thomson methang pulo CPIML ta Thomson CPIML. 2018 aningkan Punjab Mansa along CPIML National Conference Thomson delegates lo. Simeon ta delegates lo dak, netum dun rap pen lo. Pini CPIML, alang CPIML atrek me kang si duke det lo phan. Nang choi lo pini. Kopilo BJP lo kethek dam long. Rajnath Singh le Dokmoka along abang chakli bang prek nangpiji pu. Choi lo de Horen Sing bang prek alam ni bang prek pipe kok. Lana kong ta BJP sang prek pipe ningje hai lang ma. Amit Shah bang, Amit Shah ko bang tenga lo. Amit Shah bang lo. Insurgency organization prek itu hemprek nangpipo. Aphi hemprek alam ningje, itum nangkekat dolo lo. Dak Narendra Modi lo nangpi rong hemprek alam ningje. Lahai ko witness do. Ta nang Dokmoka along Rajnath Singh BJP president so nang van der pita pini anta hemprek pipe. Kipiji kali 2014 aningkan Dokmoka Rajnath Singh bang lo hemprek netum power along nangpipo pusi pulo. 2014 aningkan ke BJP power along Narendra Modi Prime Minister chodalo. 2015 4 August arni, isi paper along nangtum protidin paper anuna lanoi. 4 August arni paper, protidin, Ohomia protidin. Hadak pulo Karbi a-leader atum jong hele hemprek si damnon kedo BJP sorkar ke hemprek pi-un-e, ke hemprek pi policy ave pusi Honghoras Gangaram, State Home Minister. Lasi reply kipi. 2016 aningkan 19 arni Ohomia Khobor along front line banner line along si do. Karbi a-leader, Dimasa a-leader jong hele hemprek ta BJP non apar hemprek pipe. La-an ningje tere phi seta. Pini choi lo, Thomson atum BJP along dun. Tuliram Ronghang khai development klempik. Council tangka kenangle ke development masi development klempo. Sa autonomous ta lama lang klem klem mati. Cholo atum agency and that, government agency and that. Laphan si tu ne, lasi dak ke ne agency Amlong tina warning. Ne si Karbi akhai nangkethak. Ne chronology, ne biography, ne legacy data, nang ne inquiry. Amlong tina Karbi aphan kethak do ma. KSA aphan kethak to nai pusi pulo ne, KSA General Secretary aphan klemlo, tanong galang advisor ta kali. Aho. Lasi laso ajoine si pini KSA main a-track pen ke karbak ke netum kroikre. Nelidet kali. Ke-ongdung ex-president, ex-general secretary atum kroikre. KSA resi kachesong asong, lapen nangtum chini Lumding Road KSA ke lake CPIML pen si klem pen KSA. Lapen nangtum khei kesong aling si kachesong arjabi. Lake rat atum chini witness lo. Kadokave theklong. Ta pini latum KSA president secretary pu kachikrong ahut abangke pini BJP pen durmane pilo. Hemprek khanghe party hemprek nangpipe pu pulo na party ta. Latum kachichar abangke latum si hemprek piji pusi kachichar masi dunro. Ta rat atum theklong mati. Horen Sing Bey ta sovereign mani pu abang. BJP MP manton aphi lang ningje thek. Sovereign ke pilo autonomous alam ningje thek ma ningje chilo abang pipe pu ko. Lalo pita biswas si dolang ma. Laso alam si big question lo, lapen Thomson Rongpi abangke nelitum aphan nai, mane warning nangpiji a-moral right ave, lake nangpi-un-e. Thomson Rongpi Amlong Ingti aphan warning kipi, Sumit, Jensing aphan warning kipi, chor warning pi ra, aphrang som kali mati. Pini konat nangtum kacherap, nangtum along hele do, pini puthot do, nangtum along hele do ma. Nangtum nephan warning nangpi. Nangtum arlo do song ma. Ma komatlo nangtum aphan nangketoi? Komatlo nangketoi abang do ma? Ma nangtum government agent ma? Nangli pulo ajat revolution along non isi government agent do do. Lasi latum pini government agent ma tanglo si to warning nangpilo. Apini tumi di camera pen tangte. Ta non ke Thomson Rongpi si power nangpi, lasi neli ke personal alam aphan attack pe. Personal ke te chokche, ba personal neli alam aphan criticize do, sita nang KSA president apot, being a president. Nang KSA kangsai nangji abang lo, president pulote. Lasi nang methang si che-expose lo nang ke, KSA a president or abi bo ke. Athe abang ke nang power nangpilo. Ne jalo latum ex general secretary lang. Ne alangtum out ke-expose. Nangtum keklem ra apot ke-expose ajoine si power nangpelang ding nangpo ne. KSA ke backbone of the Karbi nation, people of Karbi akhei ur buang kor bu PPC pulo. Nisartho bhabe amethang vested interest of